Izalamane, izihlobo nabanye abathe bachatshazelwa ngumculo wakhe bebezokuthi ndlelantle kumfundisi uPatrick Pasha nobesaziwa njengoBrapet noBhubhe kwikhaya lakhe kwiveki ezimbini eziphelileyo eneminyaka engama-91. Usapho lwakhe lumchaze njengomntu obenefuthe elikhulu ekuphuculeni umphakathi kunye nesimo samagcisa kwiphondo leMpuma Kapa. Engaphelelanga apho ukwachazwe njengomntu obenefuthe elikhulu kwezopolitiko. Utamkhulu wam ebengumntu onothando. Utamkhulu wam ebengumntu very supportive. Utamkhulu wethu ebe-enthusiastic ngayo yonke into ebeyenza. Utamkhulu wethu besi-encourage ngawo onke amaxesha. Usithi noba unalo achievement incinci, utamkhulu will just blow it, ayenze into enkulu, akwenza ufinish into yoba you have done well in life. So utamkhulu wethu ebengumntu obekwazi ufikelela even kwilevel yethu thina singabantwana bakhe. Asuke from being utatomkhulu wethu abengangathi. Utatomkhulu wam udlalile i-saxophone, ebesaziwa globally. He was an icon. Usithathile isakhono sakhe wasi-impatha to kubantwana abanomdla nabanomnqweno wokokuba nabo bangene emculweni badlale instruments. Utatomkhulu bekhe wavula nesikolo phaa kuye endlini, so abantwana abanomdla bokucula in the near future. So utamkhulu udlale kakhulu indima yakhe kwicala lomculo apha eSouth Africa. He had projects zohamba ephisa ngokutya ezindlini. Every time ungena phaya there are boxes of fruits because he had a big heart. Uzawuzihambisa ezo fruits aziphiweyo azisezikolweni azisephina kwi-homes zabantu abadala. Unyana wakhe uTshepo Pasha uthi eyona nto ayirhabule ngamandla kutata wakhe kukulandela ilizwi lenkosi nokubambelela kuThixo nanjengoko ebesebenzisana kakuhle nabantu. Utata usikhulisele enkonzweni, he planted the seeds sise-Sunday school yabo, wayiplanta and waba consistent ukuthi funeke silandele inantsika. So usifundisile ezinye izinto, indlela yobehavior yabo. I mean, behavior in this sense, ukuthi sisiphathe njani kwi-community and all that. We've done a lot, kuye utata. Nangoku, wasifundisa uba humble. We need to humble, even if kwenzeka ntoni, funeke sizikwazi uziphatha, sikwazi ukunantsika. Sifunde a lot kuye, uba bengumuntu ebesebenzisana nabantu. Uthandeka Magwangqa okwalilungu le-Senior Citizens Artists Association, iqela elaqalwa ngumfundisi uPasha ngenjongo yokunika onke amagcisa ithuba lokuphuhlisa izakhono zawo. Uthi umfundisi ebengumntu okhuthaza umanyano phakathi koluntu. Ngoba kaninzi xa kuthethwa xa abantu befuna izinto kuthiwa you artists are not united. And we can't listen to one voice. So he formed the association so that we could have a voice. Indeed, we do have a voice because people are not talking about individuals. The objectives zombutho ngokokwakhe was to unite us, right? And to develop artists kwizakhono zabo. uMagwangqa ukwacinge ngotyelelo lokugqibela abalwenzayo kwikhaya likamfundisi uPasha kwiveki nje phambi kokusweleka kwakhe, apho waphakamisa umnqweno wakhe wokuba kwakhiwe iziko lobugcisa ekuhlaleni. Poetic Soul negroup yakhe no-Love Seed naye youth badibana babona umbono wobana makuyiwe kwaBrapet ayo-interview so that we have to archive the information le anayo because he's rich, une-wealth ye-information uBrapet. So they did that, bayenza as a youth, but in his place it was a beautiful session. He was very, very happy. Edlala evutela apho kumnandi. And I would like to say umnqweno wakhe ufezekile kancinci to a certain degree. Yes, zininzi izinto bezifuna. It's not just unity yodwa.
but to actually see and the development. He was lobbying for ubama kube khona i-arts academy within reach, ingabikho mhlambi kude qha, mayibe khona, ibe accessible nomuntu ongenayo imali yokuya e-university. Ukanti abahlobo bakhe kunye namalungu omphakathi akwamchaze njengomntu obenegalelo alidlaleleyo ekuqinisekiseni ukuba ubomi babantu abamnyama ingakumbi abantwana buyaphucuka. Most of us who went through his tutelage with Mr. Kenny Chombo are well placed in society in terms of being responsible members of the community. One of his contributions, he was a secretary of IDAMASA, Interdenominational Ministers Association, and he was the secretary in that. And part of his line of work was also to look after young people when they go to university and when they go to school, etc. How can they be assisted in terms of benefiting? Because we're coming from poor backgrounds. It was during the time of apartheid, and I was one of those beneficiaries. Ikagiso ke umbutho apha owawujonge okokuba i-development yomntwana womuntu omnyama ngelo xesha ke lomzabalazo, ngoba kwakunzima ngelo xesha. Ukhumbula ukuthi umuntu omnyama noko izinto ke zazingahambi kakuhle, sasinganikwa izinto thina singabantu abamnyama, even nemfundo yethu ingekho up to date. Ikagise ke ngoku yayifuna ke ngokuba mayingenelele ke ngoku apho. Nalapho ke wayekhona uMfundisi Phasha field worker apho. Field worker ke kokuba ke ehamba escout ekhangela okokuba ngobani na abantwana abanoncedakala, ngobani abantwana abasezingxakini, ngobani abantwana abashota nangemali zokuba mababheke eziyunivesithi. Baninzi abantwana ke abayele eziyunivesithi namhlanje bazizinto, kanti ukuba abanye bade bavele bathi mfundisi siyabulela kakhulu ngento wasenzela. Namhlanje ndinomfazi, ndinabantwana, abantwana bam bakhulile njena njalo. Ugaleleke ngolo hlobo ke uMfundisi Phasha apha kwi-community. Baqhube bathi iminqweno yabo kukubona imfundiso zakhe ziqhubeka kwabo abafundisileyo, nanjengoko eyona nto ibiphambili enhliziyweni yakhe ikukwakha isizwe. So we have that huge responsibility in our shoulders, as we are no longer young people, but we still have that responsibility of taking over and continue from where he left off, so that at the end of the day we're building the nation, because that was central to his message, was to build the nation. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abahlanu, abazukulwana kunye nesizukulwana sakhe. uPatrick Phasha ubekwe kwamangcwaba asezwidwe Heroes Ark eGqeberha. Kwindaba zeMpuma Kapa, ndingalungile Boqwana ezwide eGqeberha.